tir phunga wate wa mani hingke ko yang amswk jara tui do aro na haing tong dine angkho de iko ani dragon iko bedek sikon ke angkhori tongkha. Hello everyone, welcome back my YouTube channel. Chitano hai phungka ham tei lam sago dini hingke phungai siri siri bazar thangnai hinai ongkhormani iko mia horo wati phaimani hingke tei uyangka longtrai pahar naithotok tongkha chumoi bai kubuljak khaiyo ekdom tongthotok khaiyo sung tabuk bazaro thangui tonglayo ta. Bazarni sok paidrop bin bagai chana paitokha tei oino manai rokbo paitokha ta. Oke, lebu thokjago hinai ang buino ni kaisa sanna manita nogo paiti phaija kono mokhai amoni age buino sanna manita lebu thokjago hingke motom ekdom bahai motom nokha takbo hai wati wai ri rokha sung phaipai mani pore wati wanai hinai daki phaipai mani sung phaipai se je wati wai tongo ang o Jampui thangpro dragon tui kairi phaimani iko ani dragon iko wati siwai tongkha mobile kising to iko bedek sikon ke angkhori tongkha oro phangsa hingke oro phangsa kairi kha hingke uyang bo tongo sikon sikon mo hingke elengchai haido mo sakhe thwikamu hono hingke uyang ni bo phunuknai iko oro phangsa gani dragon kairi bani wati wasuka ini mui hingga hingke iko khamka baza sabo thokjak sade angke dalai ke thokjo khamka baza hingga hingke tege hingke mo thajing buslei mo seng khainin bagai abono yorbai tongoka hingke yang hingke kisa hor kombla haini bagai mo ekdom tiru khachumnai yang hingke hor kwbang no mo daki mo phunise haidong buslei no yok sinai andong tongo omono hingke rwdi rwnai kisisa no bo bisi bangya mono khe rwdi rwnai hing tongkha tei mai ti kutung bok samani tui bo tungui tongkha iko mokhe current no kha bok samani ta tabuk mai suwui mai ti kutungo ri sinai ta tabuk mai sunai mai songna bagai mai sugarna ko tabakhe mai rogo sabai kha hingke thajuk tlangai dugana thangai sai sinai ang thajuk sawi phunuknai nai tongde iko thajuk sanai ni tehimani sainai gana ko hallelujah hallelujah Ini saya ini ya saya tatan di sini. Kita mana bagi ya kita lihat bisa benar nih. Diskon ini. Konsep acara. Saya lihat aja. Dugani sakpaya mai sai tongo ba hingke bokong kokok tai amokhe anthaisu tos tongbo iko na hale kumun iko anmoi de thoka bokong kokok Nanti kaji tasan ke ada lah. Sekarang saya tuh ya deh. Aku suka. Oke, mau derek nak. Makanya tak. Masih kau nak ada? Saya tuh dulu. Kamu tak pakai derek lagi. Oke, malah pulang lagi. Berapa itu? Berapa itu? Ini kurang.
sigaw saray for mahal ya purta tahu to kokri cha kita dogaw ya deh kita tulen aran lah dah ada nak hain tang deh aku deh kabar hai hello guys Good morning, hi jatana tini ke pungai siri wate wai re khan hari sang girja bo thangmaliya wate wai re woi cycle rok tiklai trangnani kosto e deba halpek rok gangke mo ke basai u sakanita boro ti khokpayo tei phai tong phurong gangke borok khogina rok phayo ro mayangke lamo thang khogoi ta borok kosto se sin borok khai deba na asok tui rok man thoge hapung saka sinor khai to kokroi hingke borok hapung saka blanke aro supply rok bahai ke thangna ba hapung saka kujuk saka rok hingke sinor rok phai khogina phaijao ta borok bo hingke tabu wati wai tongo ikona jipura hakepe ngate bokhe chana kathang tuyo chomai chai tongo mia horo chomai klangai tini phungo hingke bo chanani butui rok nungo chana rok kathang chao mane bisa fan mane kahamia de bana chana kathang saka hingke mokhang kuk khai obo tamkhe kuk khasido bini bukungo horo tamkhe kuk thangka saimia tei siling ma hai hor thupu ma hai dam to ke koi thangmani chikon saka hingke tabo hingke jong wati sek film naile tongkhata eko girja bo thangmaya hingke ba mokhang kuk bai kenai film rok naile tongo seleo hingke angkhe mayo khuyo hunai mai khurcha kamke gudok te miani oko wati muya te batima omke tini phungni pholo bosok te mokhe thabursok bai akaran te lebu ang amswk bai na jasine tini mui obo hingke senior rota wati bangkha hingke pura tuisi hapte jora ka hase habo ekdom hingkai uskango hingke o barinda rok hapai bai kha haipan nok bising habliya semana haman rok wa tinyo hingke tir phungo wati wamani hingke eko yang amswk jora tui ke pura wati bongnara hapte tongo o rumo hapte tongo hingkai yang hingke amswk jora tui eko amswk jora tui kha tui pura habai tongphai bai ta jora kha sin nok bising ba habo akonoro hadren omok chus tholiya hingke tikar tola hamang si pok hingke ba wati kisa waka hini tui tore nok rogo se tui hapayo kosto si chingle tongmani nek kosto hingke wati waka hage mangma tonglayo kosto khaiye kepal kerinya da kepal diman bahai deba hingke wati mane kwbang phaifur kaise kosto ngo kom phaifur to kuna se kosto korei hingke tini bagan video rok bom sono sinai te kaise kok je subscribe khai korok tabo dak subscribe khlai di te video no sajak tongke like comment share khlai di hingke malai phine norok next vlog bye bye